Quei quei dupli, no piano dupli. Ja, ja, no, ja. Nee. Ops. Dupli. Dupli. Ja, no, ja. Dupli. Nee. No. Ne kau kautta, niin sinä pois. Opa. Anna mulle ka, anna mulle ka. Oi kui hästi, oi kui hästi. Otsi on minu. Tubli, hästi. Ja püüa vaatisegi niimoodi, kõige pealt, kui tuju on. Tubli, ai kui hästi. Ai mulle tood ka, aitäh. Ai kui tubli sa oled. Ai kui tubli. Piuu. Roos, tule siia. Anna. Tubli, tüdruk, anna hästi. Tubli. Ja piu. Tubli. Hästi. Ai kui tubli, tüdruk. Ai kui hästi. No, kus sa lähed sellega? Anna. Ai kui tubli, tüdruk. Musi. Musi. Musi.